Juventude presiza moris saudavel hodi kontribui ba prosesu dezenvolvimentu nasionál. Sekretáriu Ezekutivu PD Jacinto Gusmão hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira iha sede Partidu Demokrátiku Colmera Dili, sábadu loron 27 fulan Agostu tinan ne'e. Ita hatene katak juventude barak tebetebes, i depois ho situasaun ida, ita haree juventude sira hasoru problemas barbarak, ida iha dezempregu, i depois ita haree iha foin liu ba kona-ba droga, i depois buat ida teknolojia ho informátika ne'ebé avansadu tebes, halo impaktu boot ba joven sira, ne'ebé presiza halo semináriu ida, bolu espesialista sira mai ko'alia kona-ba papél juventude moris saudavel hodi kontribui ba prosesu dezenvolvimentu nasionál. Tanba ne'e presiza introdús ba juventude sira kona-ba importánsia moris saudavel hodi labele monu ba seksu livre no droga. Dezenvolvimentu. Ne'ebé iha biban ida-ne'e, semináriu ida-ne'e, ita para atu fó koñesimentu ba ita-nia joven sira katak sira tenke moris saudavel, sira labele monu ba seksu livre, sira labele monu ba droga, ita prepara sira didi'ak, sai ai-riin ba rai doben. Iha fatin hanesan, Nino Pereira hanesan oradór ba semináriu ida-ne'e hateten, joven ba futuru nasaun nian, hatene ona papél moris nian, hatudu maturidade ho knaar sira ne'ebé iha ona. Ita imi hetan, hanesan ohin imi hetan informasaun kona-ba droga, kona-ba seksu livre. Imi hatene kona-ba imi-nia papél hanesan joven ida, futuru nasaun nian, imi mós tenke sai fali hanesan apóstolu. Haklaken fali buat ne'ebé mak imi iha, ba imi-nia alin sira, imi-nia kolega sira ne'ebé mak la iha asesu, la iha oportunidade. Hanesan ita-boot sira ne'ebé mak ohin loron tuur hamutuk iha fatin ida-ne'e. Joven tenke hatudu duni ninia maturidade. Papél ida ne'ebé mak importante, imi tenke hatudu duni imi-nia maturidade ho knaar sira ne'ebé maka prega ona ba imi, imi hanesan foin-sa'e ne'ebé maka imi envolve organizasaun barak. Liuhusi semináriu ne'e, loke juventude sira-nia koñesimentu ba droga no seksu livre, muda hahalok, hanoin no sai figura ne'ebé di'ak iha juventude seluk nia leet. Reportajen Imelda Fátima, Ana Rosária, Televizaun Timor Post.